Yollar ayağa kalkana kadardır. Ya ölüm, ya itaat. Ya şehadet. Ya hürriyet. Allahu Ekber! Kim ki fitne eker, hainlik yaparsa, kim ki arkamdan oyun çevirmeye kalkarsa, ben Ertuğrul Gazioğlu Osman, babamın kurulduğu unutmaz. Gölgesinde yaşadığımız Tangalı Sancak. Ve elimde taşıdığım kara buzadım üzerine an içerim ki acımam. Sen olur yıkar, ateş olur yakarım. Madem ki ötelerden kaza için geldik, o vakit tek arzusu kaza olan, şehadet olan ve adalet olan bir birlik kuracağız. Bir beylik kuracağız. Bir devlet kuracağız.